Halo, balik lagi di SB Project Custom Shop. Kali ini kita lagi ada event ngetes produk dari Audio Center. Ada seri Avanda 212. Bawahnya kita pakai sub KLA 218. Untuk penampakan speakernya, penempatan kita subwoofer pakai 12 piece Enfire. Per tumpuk ini ada 3 box ya. Jadi ada 4 tumpuk ke belakang. Di sini ada KLA 218, double 18 in. Di atas ada Vanda, ini lumayan besar ya. Ternyata penampakannya yang double 12 ini. Jadi dia ini adalah speaker seri line array. Untuk tipenya ini dia ada 3-way. Jadi ada low frequency speaker, ada mid, dan ada tweeternya juga atau hornnya. Nah, untuk alat berikutnya di sini ada Marani. Tipenya ada 480A untuk DLMS yang pertama kita pakai. Berikutnya ini mau coba di switch ke Marani yang flagshipnya nih ada seri di 480i. Audio yang dikirim itu dari mixer Presonus Studio Live 32SC dikirim ke NSB-nya. Ini dengan tipe 3216, 32 input, 16 output. Routingannya dari sana masuk ke sini, dikirim via kabel Ethernet, lalu keluar kabel XLR masuk ke DLMS-nya. Seperti itu. Nah, berikut beberapa cuplikan-cuplikan proses setting dan cek sound-nya. Check it out. Big Joe Williams, Bukka White, Robert Johnson.